Tsaus ntuj lawm na. Tab tom yuav tsaus ntuj kiag os, tuaj mus taj laj os. Pog, koj tuaj muag tsi? Hais me ntsis lus rau YouTube seb. Koj puas laib muag pog? Tsis kam yuav koos ntawd los? Zoo na, tuaj hnav tsho xiav tom kuv tus tij dab laug, ncaim tuaj mus pem Huab Qhais tuaj saib kuv na. Huab Qhais Xam Nuas na. Ces wb tuaj mus yuav zaub noj. Tus koj tij dab laug pem Huab Qhais os. Yuav qaib na. Os, tus qaib los me los. Nyaj tau nej los? Nej tej tub diav os. No, tub neeb los pom pom kib na, me si luj tau lawm. Xib xib ha ka. Tau lawm. Lus xib xib ha los peb xab xib ha. Xab xib ha ka dais. Lub twb faj neeb ka dais. Sawv daws nyiaj xeem no yuav. Pib noob haus mas ne, ho kib los Hmoob los kib npaum dai tus pem ne. Xob mas ib los kib tes tus kaib tus muv los tus pem los ua yam kib na. No, tub pais loj qhaib khw, qhaib pem, qhaib kaib tub kuv puas kib na. Xab xib ha, thuab hauj xib ha. Diav os. Xab xib ha, thuab hauj xib ha. Nws los qhov cai na qhab. Zoo os, tuaj tsi. Tus tij dab laug nyob pem Huab Qhais tuaj na, tus no na coj nrog kuv tuaj taj laj os. Ua cas li os, dawb dawb li tus Meskas thiaj muaj hwj chim mas thiaj zoo nkaus Meskas. Peb twb xav kom peb zoo li Meskas los peb twb tsis zoo li ntawd, zoo kawg mas txhob tu siab os. Nws hais tias nws dawb dawb thiab nws zoo li Meskas na, nws cov plaub yeej dawb dawb thiab nws dawb dawb zoo nkaus Meskas na, zoo li no na. Ces yog tias zoo li no no na. Nws hais tias nws phem dab tuag thiab nws tu siab no na, yog leej twg pom nws hlub nws los ho pab tuaj hlub nws thiab na. Nws txom nyem heev na. No no na, los noj qaub, ob tug ntxhais ua hmo noj lawm ces los zaum noj qaub xwb na. Noj tsis dab laug qab zib os cov no na. Kuv twb noj tas ob nplais os. Noj tas ob nplais los? Hais tias noj qaub cov phooj ywg no mas cov me nyuam hluas nraug thiaj tuaj. Tsob txiv lws no mas tsis qaub no. Tsis qaub. Tau los ua ke ces mam li tuaj. Meskas ces hais ntshai ib ntus thiab lauj, ntshai ib ntus ces peb li ces cia li khiav kiag los tom hauv nam ces los muab sab nyob ntoo tom tsev tom hauv nam los ua tsev tom ces thiab cov kwv tij neej tsa ces los ua tod ces muab rau sab nyob ntoo peb li twb muab tsis tau laib ces saib li lawv hais, thov wb tuaj wb tuaj pw nram koj na, tsis coj kuv niag pov, thaum coj kuv niag pov tseem me tsis coj kuv niag pov tuaj ua kuv luag tuaj, pheej tuaj tsis tau ces pheej ntshai ntshai tuaj tsis tau no ces lawv hais tias kom ua tuaj nram no. Koj tom hais koj tom koj niag pov, koj tsis nyob tom tab laj mog, es nws tus nyab tus ntxhais nyob ua ke tom koj mog. Tus tom koj twb sib tua tas los? Ces kuv tsis nkag siab tias ob lub zos ib mus koj nram qab sib tua nws los yog muab nyab laj tuaj tua los yog tuaj tua Huaib Mam los? Thaum koj pam tib muaj nyab laj nyob yog? Rov qab yog yus cov, rov qab yog Hmoob xwb, lawv rov qab tua yus cov, lawv koom siab tuaj tua yus cov tawm Huaib Mam lawm. Ces cia sib tua koj xwb. Cov tawm Vaj Moo thiab cov tawm Huaib Txiaj lawv koom siab tuaj muab lub pam tib Huaib Mam tua kom tawg tua kom tsuag tas xwb. Ces tsis muaj ib tug qhov twg los pab lawv li. Ces pab li ko ces tua li ko tas ces cia tawg teb chaws tsis tau dab tsi nyob, tsis tau nom thiab. Tua tas es nom muaj huab. Los koj nej lawv sib tua nej nkaus los nej ua cas niam tais? Nyob nej tom zos thiab. Lawv nyob tom Huaib Txiaj ces lawv cov tuaj tua lawv tim Huaib Mam xwb. Lawv cov tub, lawv cov tub cov pov ces cov twg tuaj mus tua tas pam tib tua. Tua. Maum tshaib mus thauj nej los kiag li no xwb. Maum tshaib tuaj ces xav li yaj. Yog ces peb wb rov qab los mus tau ob hnub peb hnub xwb ces lawv tuaj ces peb twb xa ntej tsis tau tas rau tim no, xa ntej tau tas tim no ces tshaib tuaj txog ces peb cia li nplej los npua los, los tau tas ces xa npua xa nplej los rau tom no tas ces peb cia li nrog Xav Lis lawv los. Nyob tim nej mus los peb Zoo na, noj li no xwb peb tab tom tham ua tsov ua rog puag thaum ub pem Huaib Ciaj Huaib Moov na. Zoo mam ntsib nej dua.